Kopisanangan sodopon miampai ko doho i Aaron Ryan Del Oilen id kabarai Dusun do baino, ko-14 tulan ko-5, 2022. Kapatahakan pinotomod soginumu 125.5 riong ringgit mantad porintah pisompuruan dit kawagu diti, okon ko pongolon pambayaran kousinan 40 pihatu i poinsanganu Sabah. Noboros dit kumoduo Boyun Montri Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan, kapatahakan pinotomod dilo nopo nga bayaran damot maganda topiangayan pogibabarasan i kakal papanahon id pialatan porintah pisompuruan om pogun. Saya ingin menerangkan di sini bahawa pembayaran 125.5 juta itu adalah sementara. Sementara, pembayaran sementara, kita menunggu keputusan perundingan untuk pembayaran hak kewangan 40% itu. Noboros disio dot ingkaa dit ontok rinubad kapahabaran id ababayan pitimungan popogirot pironitan pogiunungan Parti STAR Sabah id Kolop Golf Tambunan id Tambunan. Momoguno ot Kementerian Koburuon Labus Kakadayan, KPLB Sabah dot koinsamakan kihontolon id pinggisaman monoribau kemiskinan tadalan id pogun diti. Noboros dit Menteri dilo Datuk Jahid Jahim, koontok kopio lang dilo id timpu diti om papasanang pinggisaman popoingkas ekonomi mogigion nokohompit suai ko paparati kohontolon kopotikidan kouhupan. Kita mau buat pendekatan di mana kita kurangkan pergerakan mereka, kekal dalam tempat itu, tetapi kita beri nilai tambah yang boleh menaikkan taraf hidup mereka secara tersasar. Pinintalang disio dot ingkaa kumaa'd magaganu kabar id Kota Kinabalu. Pogulu diti pinoboros dit Menteri id Koupisan Luguan Menteri Ekonomi Datuk Seri Mustapa Mohamed dot soribahon do porintah ot koinsanai 195,664 paganakan mosikin tadalaan id pogun diti maya ababayan koponoribahan komosikinan tadalaan paganakan Malaysia, BMTKM. Id Sabah fasa 1 BMTKM popohompit 10 koiyonon, wokon dilo nopo nga Kampung Penimbawan Tuaran, Penanga Tongod, Bongkol Pitas, Sembirai, Kota Belud, Tandi Kota Marudu, Tatabuan Beluran, Kaingaran Ranau om Kampung Lima Nabawan. Miuhup o tupis puru Dewan Keundangan Pogun ADUN Lumadan miampai longko do panamangan karaja kosusaan PKOB Watas dot monguhup momilangga koiyonon i noluidan id watas dilo. Wokon i poguluonon nopo nga sikul om nogi walai mogigion nolohing om tulun au songkuro kohimbogui. Kita akan meminta kerjasama daripada PKOB untuk membersihkan terutama sekali sekolah-sekolah rendah yang terlibat dan begitu juga penduduk kampung yang mungkin dalam ada yang berusia dan ada juga yang OKU. Itu kita akan utamakanlah untuk membantu pembersihan rumah mereka lah. Rinubad RTM i puru Dewan Keundangan Pogun ADUN Lumadan Ruslan Muharam, soira nopo nga pinapaharo kakakapan id Dewan DUN Banir Beaufort. Karait kouhupan kumaa mogigion nongususaan, noboros di Ruslan dot nakapanau no tinimungan disio maya tupis ADUN Lumadan ot kopotikidan bakul takanon miampai manahak pogintangan kumaa mogigion id kampung i noputut piromutan om i nadalaan. Luyud i naantakan id Beaufort mantad di tadau koduo nakatalib, nakaponusad 54 kampung om siam sikul. Kopotilombusan ababayan imunisasi COVID-19 kabansaan tanganak, PIC Kids, gisom ko-31 tulan ko-5 diti, monilombus karamit pamaramitan tosonong id tanga komolohingan. Topiangayan dilo manahak kosiwatan montok maganu vaksin COVID-19 miampai aiso kabayar kumaa tanganak diolo i kiumur 5 gisom 12 toun. Nokosiwat o tinimungan kabar RTM dot rumiduba pipiro komolohingan id iso PPV i kakal poingukab id Dewan Mogisusuai Guno Luyang. Sebagai seorang ibu bapa, saya rasa saya patut berikan anak saya vaksin dan saya bertanggungjawab untuk memberikan mereka vaksin. Kita yang duluan ambil vaksin kan, kita sudah merasa sendiri yang macam mana vaksin tu berfungsi di dalam badan kita. Jadi saya perlu dan saya yakinlah dengan vaksin jika diberi dengan kanak-kanak. Sebagai ibu bapa, saya rasa itu lebih baiklah sebab masih banyak lagi orang yang belum keluar untuk vaksin anak-anak kan. Jadi mungkin mereka ada peluang ni lebih apa, lebih banyak masa lagi lah nak buat benda ni semua. Kebaikan untuk ibu bapa yang bekerja, kamu boleh pilihkan hari enam ataupun hari Minggu untuk membawa anak-anak pergi vaksin. Sekurang-kurangnya pelanjutan tarikh ini sampai ke 31 hari bulan 5. Saya bersyukur jugalah sebab tarikh untuk vaksin PICKids tu dilanjutkan. Sebab untuk ibu bapa yang bekerja yang macam saya, ada masalah untuk bawa anak pergi ambil vaksin. Saya menyokong penuh ini kerajaan ataupun kesihatan menyambung terus tu tarikh dan untuk divaksin untuk anak-anak semua. Dit ontok tadau kaapat, pinoboros dit Menteri Kolidasan iso, Datuk Doktor Nor Azmi Ghazali dot kopotilombusan soira pinopohompit pamaramaian Aidilfitri om koundarangan i nokopiontok timpu kolimpupuson kapatahakan vaksin om nogi koponutuban longkod kapatahakan vaksin PPV. Nawayaan luyud ontok mamaramai Tadau Raya Aidilfitri okon ko kaantakan i noilaan mantad dot mogigion nongosusaan, lolobi no id watas Beaufort. Lolobi po kagu pamaramaian ontok diti i papasagak paragatan mitombului i nasansagan pinotingkod mantad waig i tumimpuun gumayo id pipiro koiyonon. Sundung pia'd oinggorit awayaan luyud nga' au' i nakapagantob dot mogigion dilo momurimon rinamai Sawal miampai osuhatan id longkod pondolihan damot PPS. Mogigion i pinoiyon id PPS Dewan DSP Dun Banir Beaufort dilo mantad id apat kampung. Ilo nopo nga' Kampung Suasa, Kampung Kilias Tolu, Kampung Kubu om Kampung Pintas, i nokotimpuun pinoiyon mantad di tadau koduo soira minonigo guminayo waig id koiyonon diyolo'. Mogot po tu' pogulu pinundali iyolo' nakaanu po iyolo' minogoit tindalam raya montok dodion takanon pogilangan do tambalut ngai' om nompinayan id PPS dilo'. Itulah, di sini pun dapat jugalah kami macam beraya-raya lah sama kawan-kawan begitu, sebab masing-masing ada juga bawaan anu kuih-kuih raya lah begitu kan. Mudah-mudahan kan besok-besok lusa-lusa air ni surut betul, dapatlah kami balik. Tahun ini dan tahun lalu kami beraya di sini. Tahun ini yang paling terkejut lah. Dah orang bilang porak-poranda. Tiba-tiba raya kami tahun ni sambil-sambil beraya sambil menerima banjir. Ini kuih sate. Ya. Budak-budak bawa. Saya punya anak ditinggal aja ada di rumah tu. Punya apa ni, perasaan macam rindu. Ada juga anak-anak aku, cucu aku ni. Selamat Hari Raya. Kami ni di sini lah di pimindaan banjir ni. Tertinggal sudah kampung halaman kami di Suasa. Kami sini beraya, happy lah semua. Anak saudara, anak beranak, nyampat juga jumpa-jumpa. Belum lagi ke di kampung, belum lagi terpigi rumah dorang. Sudah kami kena pindah. Ya. Ya, jumpa sudah sini. Ingkaa no kowoyoo id PPS dilo, mulong pia'd asansagan miyon id PPS dilo damot magandad luyud dot otonduli, au nogi rinubat nga' ginuno tososonong miampai minamaramai Aidilfitri, mulong pia'd osuhatan om sorokoro-koro nga' noponu koimayaan. Minisain ot longkod karaja om koburuon kopongindopuan susumikul PKPKP Universiti Malaysia Sabah UMS dot surat niat LOI miampai Koisan Sukaseni Kuala Lumpur, Sukaseni, kihontolon manahak toilaan kumaa susumikul karait pomorunan seni om tinunturu suai ko popoingkaas o toilaan id bogian pongindopuan. Minintong i kumoduo timbang Chancellor hal ngai susumikul UMS, Profesor Madya Doktor Rahman Nordin, dot abaiban minisain LOI dilo dit potunud PKPKP UMS, Doktor Sun Singh anak lelaki Bikar Singh, mobid UMS om Koisaan Sukaseni, nobi dit ponirikohon dilo Rafi Sazwan Arpandi. Daripada Sukaseni ini, dia fokus kepada enrich kepada dia punya, orang kata, kesenian di Borneo, di mana kita dapati bahawa pelajar kita, terutamanya daripada Fakulti ASTIF ataupun, orang kata, seni dan sebagainya, mereka ni kaya dengan pelbagai produk. Bukan hanya dengan produk, tapi juga dengan bakat, dan juga dengan kita nak perkembangkan bakat ini supaya mengalihkan dia punya pemikiran menjadi usahawan dalam bidang kesenian. Graduan yang agak susahlah mencari kerja sekarang ni, dengan pasca COVID lagi kan yang 2 tahun ini. Dan saya rasa dengan inisiatif kami untuk menangani LOI ini mungkin sedikit sebanyak dapat membantu usahawan pelajar ini untuk mengetengahkan produk mereka di luar negeri lah. Rinuba' iyolo'd RTM dit kopongo ababayan dilo' id UMS Kota Kinabalu. Kopihondo'd tulan Kaamatan miuhup ot koisaan Sukaseni om koisaan Bantuan Masyarakat Sabah, Bantu, miampai stage production dot popokito iso teater musical, Kitulu Huminodun, Princess of Nabalu the Musical, dot ko-28 om ko-29 tulan kolimo diti id Auditorium Kompleks Koupisan Koubasanan om Kesenian Malaysia, JKKN, Pogun, Sabah. Teater i monusui susuyan songulun tonduk kingaran Huminodun, pinorundun montok kotilombuson koposion tinaru Kadazandusun mantad dit hinotusan toun pogulu. I think tidak ramai in our golongan belia tidak berapa aware kita punya penceritaan mitos yang ada di Sabah dan Sarawak kan, specifically in Sabah lah. So one of it is the penceritaan Huminodun lah. Untuk teater Huminodun ni, musical ni, kami cuba terapkan something yang orang cakap cerita legenda macam ni, Huminodun apa semua ni diangkat dan dia takkan dilupakan walaupun dari generasi ke generasi. Saya sangat berbesar hati dapat dipilih dan terima kasih jugalah kepada mereka yang mempercayai saya punya bakat dan kebolehan lah. Kilinaid sanjam 30 minit, teater dilo pinoburu' nogi susumikul Universiti Malaysia Sabah, bahagian Koubasanan Akademi Seni om Teknologi Kreatif, Farid Hawari om Nancy Marcus. Ingkaa no kabar ai Dusun do baino, pounsikou mantad doho i Aaron Ryan Del Oilen. Insan tadau.